Dua orang pemancing ini menemukan seekor ikan lele yang tengah mengambang di pinggir danau. Setelah didekati dan dilihat, ternyata ikan lele ini tengah memakan tikus yang sangat besar. Untuk mengeluarkan hewan tersebut, dua orang ini menggunakan tali lalu menariknya dengan sangat kuat. Setelah berhasil dikeluarkan, ikan lele itu merasa sebagian besar masalah hidupnya telah terselesaikan. Kemudian dua orang itu membiarkan ikan lele tersebut untuk berenang kembali dan memulai hidup yang baru. So sweet.